Fiona le tua. Hallelujah. Yes, Lord. Wasaune falongo le upole tua. The powerful word of God.
Whamanosi ai oi mā. Yeah. No une amoe moe Peter mafanga tauleni ulanga ya oe Yesu emalu hai levasa Yes Umona Tama Lisa Tama Oe If I know Le Tangata Yesue Matai Taulana No Ansala Mama Nalo Sweet Tulana Ile Tangata Yesue Matai No one love me. Ile taulana wa sawia wa olani. Yesu matai no one love me. Uafa aliamai Yesu matai no one love me. Taulana wa sawia wa olani. Yesu matai no one love me. Imatio Loa lofa Uafa Aliamai Pua pua hatia Loa lofa Uafa Aliamai Pua pua hatia Loa lofa Uafa Aliamai Hallelujah, Jesus. Ia la vale tuele nefo I tulan tanto maftan. Ia o takwatea tukua onga la o tua wauna. Ia o lea fo I wa o saule nei tula. Ia o lea fa toa uma mai ia le conference il nefo ia fiafi.
ia avele mua ma le vi'ina le atua ona nei fo'i ua maua ma le nei avanoa pena fai atu ia o le maua fo'i lea nei avanoa ia ua malolo mai fo'i tau fai se malolonga ia ua le mafai fo'i ua le mafai fo'i tau sauni atu fo'i fai se malolonga ia ae pena fai atu puna mai pea le nganga po le loto lea puna mai pea le mana onga o le loto alu share le upo le atua ia pena o fai atu atonu le o oe le te mai moa mai atonu le o tangata le tu atu tangata le lona tolu po le lona fa po le lona lima au ngai le upo le atua ia pena o fai atu o te sauni la so stai so se minute so se sekone so se tula so se taimi o te sauni ai e ki liva le upu le atua ai se langa pena fai atu o le upu le atua o le upu e fa malo si ai oe fa malo si ai ia e pena fai atu e le amataina nei sharing nei fo itula o la ufai se te talo ia ona a matai le ona pena fai atu o le tatu share nei e leo se launga ai o se whaamalosi mo oe mo au ia mo walunga le bingo le atua nei fo i tūlān te atu mafutanga. Le atua o le a whaapea o na whaalongolongo lo nu. O le a whaapea fo i o na mātou whaalongo i laua fionga. Whaawina le atua. O la upu e mali e o mātou loto le atua le tamā. Na whetalai au noa ma le mau. Ia ua le eise whaamau ni au ne mea le atua. Without the scriptures from your word, Lord God, from your book, Lord God, there's no proof. Lo no binga elese fa maunia. Tu umana tu tangata malo tangata le tua wa matu loa na ni me ata mai. Ai moni ma fa mauni ya pe tai matu te fa longo ila upu. O na la upu o lo yele mana. O la upu le tua na e feta lai. Pai mai e faile mea e te loto ai le atua. E manu ia fo i le mea au wina i la upu. Pai mai ele koe fo i mai le upu ia te o ele atua. Tama o le o sau i nei tu lau na o se au na whatau wa. O le amata tatala no e le winga nei mea o le mutu leanga. O le palau vale. O le upu leanga. Le atua o vala watu lau fio. Ia o e lavo le whaia o ngasili a nganga pa ia fio mai. Oi o mātou mālo whāloalongia e te whio mai nganga pa ia. O lau tata noa le nei tū e winga le upu leo le palau vale. O le whai upu leanga tama. Wala au lau whio. Tasi mai o na o se au na whaatau waa. Nā tia i lalo le tafu e o lo sa tauro Yesu. Ai ali oe nganga pa ia na ia whai al finangalo o lea tua. Ia mātou whalongolongo ne fiafi. Pai ne te talo whaamangalo lo nuu le atua, mai se whai au nei, wani meo mātou se whaamangalo i mātou lau whanau. Ta maa whaftai nea fiafi o maua nea manoa, ma mātou maua e fwoi, le nea wanoa maua lunga, mātou te whalongo longo e lau upu. A o whetalai oe nganga pa ia i o mātou loto, a ia mātou whaia le tiu te lea o le talia ina i o mātou loto, ma whao ngā i o mātou langa, o le manuia lea o mātou tangata. Ia vi ia o ele tua nei se yo el fa mau la amene mamene ia fatalo fatu ile mamalu fo iso atu atunu ia o fair lava so se tafa lo fa pe foi ona maua mai foi le nei foi sharing nei foi tula wherever you are right now I just want to share just a little bit little word from the word of God. I just want to share, encourage you. Ma losi ya te oe, mese foi le upu e au ngai te ia. Na te silisila ma le tatu au tūlina. O le maka ukia. Ya. O le maka ukia o le palau vale. Upu le anga, mai tau mai. O le maka ukia o le lau vale. Pe atu e le isi upu hoi lea. O le fai upu le anga. Joke po le kausua le anga.
o upu le anga ua whaonga a ua tātou whaalongo ai le tele o taimi, le tele o aso tātou te whaalongo ai pea. O le tuandei, o te fia au maia se upu mai le tutonu le fionga whaawina le ale atua, o le atatou atu iai, po le ale fina ngalo le atua e winga i le mele te silisila mai le mutu lea. Vai. O ke le, e sau le aso tala noi le isu, turo, e sau le aso tala noi mata, e sau le aso tala noi, each part of the, every part of your body, o tofu lava ia le i tu tino, lo tino, ma lo tino, ma scriptures, mai tau milimena, pena whai atu, ina ufa apeo na whaia le atua le tangata, ua iai lava le upua le atua, wa tuu ina mai vaenga umata itasi o lo tino, ma lo nei tino, mai tau mai a mea whatu, ia mau melo ia lo nofo, tango e share atu tatu por kalama, ia awana i misil mene, ina ia whalongolongo e fo i o ainga wo mai masani, ona e loa lea, sole, o le makau kia le leanga o le palau vale, le leanga o le upu leanga, mo me o le upu maswa e ka lafo, o whao ngā ele mele. O le memo mua, o te fia tala no atu, ua tuu ina, ma ufa apeo na whaia le tua tangata, mai tau mai, le ia tangata. Wa uma na whaia le tua, ia nau tanto wai o tūlai ma le tino o vaenga uma le tino, o lima, o vai, o talinga, o le isu, o nifo, tūlou, o lauru, o le ulu, ia e ese uma vaenga le tino, o le manava, ma tūlang whapena, a te loa tino ma lo tino. Ua tuu ia e le antuas ka mai mela e ki ale ngai o lea, ngutu, ngā uti u ngutu, le mela, mele sila mai. Ke o le tau talatu, Pai mai la ia le talatu spa ia. Ina ufa apeo na usa ili ai i le winga o le mele na tuu ele tua i. E iailo na winga. E iaile mafua anga. Mana tua fo i sa moano watunu pele. O le mele na tuu ele atua le ngutu le ilisi va enga o loutino. O na iai mafua anga. Na eti sila mai o le tau talatu. Na eti sila mai o le tau talatu. Lona winga. O le mea na whai ele atua le mene. E ele mafua anga. O la kako aku ili tuspa ia lea. Samoa, sila mai. The word of God is powerful. All the scriptures is talking about how important from my tala ile taua o lo fofonga le. E ni si mea wa uba ai mo mola mana uta o tu mele. O le whaamalosi nea fiafi. E alu waku la o whaamalosi i tangata whaola ina. Wa ta ua o le whanau le atua. Ma tangata e le o le whanau le atua. Mai tau mai. Na whaia le atua tangata uma ta ua le atua tangata uma lava. Ai ona o whaamalosi le afiafi nei. E whaalau tele. Mai tau mai. E whaalau kele luna winga. E wall wai. E alu le lano langi a kua so se tangata lava. Telo. Na whaia le atua le mele po le mutu lea. E iailo na mafuanga. Pai mai le tuspa ia. O le memo mua. Na whaia le atua le mutu lea. Po le mutu lea. Wa tu ua le mutu lea ilisi tu tino le tino i le tino e whapi pi ia ma le tino. O ne iailo naunga. O le memo mua. Atu ma le tino. O le mutu lea e te ai ai. Me tau mai. Lea ke whaatau ma le mea ai ia ma. Ai e fo le moli ia o le apu ia lea on po mea ai e tau te ai lau whaonga ai le mutu lea. Mai tau mai. E te mwhai fo ina i ngwai mai e lai whaonga ai le mutu lea. Ai atu mai lai le tu whaaleangana. E kele lama ia scripta lo o ta ua mai ai po o maua le fionga whaurina lea tua. Le ta ua i o lo fofonga li. A o whaonga longo mai le mamalu to tātua tanu. Peina o whai atu se taimi wala.
Le kaimi lama o te share le upo le tua. O te le loa se tangata. Mai tau malimena, aisea. O te whaalango lango le meo whampea o na musu mai le nganga o le tua. E ka usa o le upo le tua. Lono binga le whaatua o ia. Le alu wakwa le upo le tua. Ua la vea ai oe, la vea ai au. O le nā lama. Tena whai atu e matau tia le upo le tua. Whai mai lao lo ngutu lea. Whai mai le tuspa ia. Whai mai. Ia le tusi na mātai o sifuru lima foi pu sfumatas. Tusi e lalo, a esa o peni, tusi e lalo. Mātai o sifuru male lima lo foi pu sfumatasi. Whai mai. E le o le mea ua tuu i le ngutu. Le mea ai. Ja? E le o le mea ai. Mai, le mea ai lea. Bosa ta inga, po e la le mea ai lea mai. E le o le mea ai lea, e tuu i le ngutu lea. Awai, le walu, le wakui i lo ngutu. Whai mai la. Whai mai. Ele o le mea ai watu i le ngutu, ele anga ai le tangata. Ea Yesu mala upu. Pai mai, ele o le mea ai, lea le lunga le mea ai. Pangi popo, fala, kalo, fai, ufi, pole arku e ngā mea ai. Pai mai, ele o le mea, ele o le kalo le kule nguku kulou. Le fai mai i. Ele o le mea, fai mai, ele o le mea tu ile ngutu ele anga ele tangata. Mai. Aku le si tu pe o whamtala ina. Ele le anga oi mea ai ke ai ai. Mai kau mai. Ele le anga ai oi. Ai fai matu spa i ai. Ele le anga i la oi mea ai ke ai ai. Ai fai mai la. A o le mea sau me le ngutu. Oka, you're walking ale mea nga. Yesu. Le fika le upu whauinga le atua. Pai mai, ele o le mea tuu i le ngutu, ele anga ele tangata, a o le mea sau me le nguku, ma i le mea, le sau me kong i le mea le, nguku le. Pai mai, a o le mea sau me le ngutu, o lea, ele anga ai le tangata. Samoa. Ola tau ati ante o ele a o le mea le. Mai tau mai. Mo tu ele tua le tu tino le si leva e ngolo o le tino o lo tangata o le ngutu lea. A fe mai tu spa i o lo tau tanga le fionga whauina le tu ele loto o tangata. Mai tau mai, man tua fo ele na fo yati atu o se taini wa lema. Se tasi o sermon sa o tau tangai, se tasi mata upu sa o tau tangai. Fa mai, what are the things to make you bad? O angi mea le anga i lo tangata whaaleangana. O ani mea le anga i le marumatu. Man tu fo lena fati atu o oel na mau, o le malu o le atua. Lalu winga na mea. Fa male tu spa ia a wau tau tino. O le fina ngalo fo le nei o le atua ia whaapa ia ina o tau. Aisea, langa fa mai le atua o tau, you are the temple of God. My spirit, fa mai le atua, my spirit dwell in you. E se ki ale mea li, Ai fa mai la. Fa mai la le sifisili. O se whaaleanga le maru o le atua. E whaaleanga fo i le atua i le nātangata. Mai e. Aku le siku. Le kaine te whaaleanga i ngal maru le atua. Whasioki e le akua oe. Lupu mongia. Le alupi ngal upu nal whaaleanga. E te whaaleanga i le maru. Le na utala no estasio asu. Mai le maru. Vai kikima whalang. Mai. O le maru o le atua. Ele o le whale sal. Pengo whea koe le o whale la kuku mai o. La fai la mo le mau Yesu na waru Yesu e fa pe onga fasi la wori fo yo fa ka rupe tonu o le malu. Fa mai Yesu ele ka fa mai Yesu o ngaru fasi le farsa pe turi esa mal farsa fa mai Yesu o le ka ngo fale la o le fale tatalo. Sale mo ko mai ko fa ka rupe mo ko fa ka kupe ko o le fale ne o le fale tatalo. Ma vai alo ele malu. Fa mai tu spa ia. And God said, my spirit for my dwell in you. La nanga ole atua, la no foi ko kongu ya oe. Oe, you are the temple of God. Sele manga ya. O le temple of God, makua o le nanga ole atua le kongu ya oe. For mala tuspa ia, all these things, they defile you. La lubinga na mea.
o mea uma e sau mai te tonu, whai makus pa ia, o mea uma e sau mai te tonu o tangata e alu i whafo. Lenka ko lea sa ko kalangoa i. Whai me o mea uma e sau mai te tonu e alu i whafo. Whai me o mea ia e leanga e le tangata. Alu e ngā mea. O wafe me alua e me le loto o le tangata o le manatu leanga, o le mulilua, o le whaitaanga, o le loto leanga. Mai, o mea ia, ke lo e sa moana o matunu pele, o mea le leanga le marumar. Mai vai. Sa wale leanga le mea. Whaitau i tā tumata le tonu le upo le tua. All these bad things, it comes straight from your heart, from the temple of God. Lea lenga e kaukala aku, wai, mea ngā linga palau wale ngaka. Waka le anga, o le mea ki whaka kula tala, o le kele whamasino, o le kele siango pala lau wale, upu mongia, kele o ka ngaka me lau muku le anga, le ka ua ka ngaka whaola inga, o le lau wale, ia maka uki, upu mongia, o le makua, ka ilo, leo whaku sawa, mena whakula utala, sometimes, e fai teke ka ko le fai mai o le vaanga le la o ka ngaka o le la lo langi o ka ngaka o le la e ke loi sometimes o ka ngaka o le ko le fai mele o le upu le anga ansel maka men maka ki o le mea lau wa bale ke ni ika ai punga mele ika o ka eso le o fele si kwa uma mele loku kwa uma mai pole ase mea ai kupu si ngai ka mai ka le ka male oso e luma e kile ima fo winga ai ke lo ai punga mai pi pam mai ko ngule mele mai fele sa ule mele sa mai ko kongo e me ko manga fa ko kala ya e e lo le e ha na fa ia ina o tatu tangata langa o le nganga lo le tua po le spirit of God dwell in you. But my spirit, for my God cannot dwell in the place they made by hands of men. Mai vai. Ala winga nane. Ele a fio le atu ni malu e fai lima. Ala winga nane. Fale lai, ki fala ko ia vai. Vai fale uma lai. Fale lai porque fala i TV le, vai fale lai. Ning oi mai o. Pa me kuspa ia le a fio le atu ni malu e fai lima. Le fa ngal sa mala ku I ke mo me o le fale. But my le I'm not dwell on those places. No. I dwell in you. I live in you. But my le tu lo wanganga e no fo I te tonu ya te oi. Asia langa peno fa ya tu. You are the perfect ku le si ku o lo tangata o le hotel. Mai tau mai pe o le perfect room lana e no fo ile nganga o le tua. Me fa nganga le sa kangi alu ngaka. Asia langa e fia sa kangi e fa ngata ngata. Ngala le fia alu ki aporo isi mea. Ai sau wal ki aporo e alu e kuli kanaka e alu ye e fa king wai nga mission ye. Mana ngaruenga le anga mangi. We va tatu ye. O ke basic le lunga tatu mata upulea. O le maka ukia o le palau vale, o lo palau vale ma lo mukuleanga, maka ukia ia. Lena fai matus pa ia I. Fai mai ele o le mea ua tuu I le ngutu o le tangata, ele anga ele tangata. O le mea sau mai te tonu, vai, sau mai fea, o le mea sau mai kokongu le maru lea, o e pia po o peno fea tu o le kalesia. Sau la I o le mea, o mele le sau mai melu roko Sau la I sau fa atina o le ngutu lea, pum! Alu waku roi fafo malakama. Vai, matus pa ia sili ona leo ina o lo loto. I lo o le leo ina o mea umaisia. Langa kupu mai lea miu. Vai. Come on, sa mo lo watu pele lo tama, lo tina, lo uso lo tu fine. Come on. Nei tatu mataan lai me ngi ole. Sau wale ki apolo. Fase se ina tatangata. Ke lolo mutu lea. Le la ko wakwe le loto le mata upu na I lola I situation le. Ma awalo ne to e faia me lo para wale. Belo nguku le. Alanga le ka ukala le kuspaia. Ente lola fe mai. Mai tu le fola so le efeso na e fa fo I pelua iba. Langa pena fa ya tu o le melo para wale nguku le anga. E ke lono o le lo sa le sa wale faia on ka o filme. Ma tu fola tala le na fa tu ya o sta shoaso.
e ke le mawhai o nā be ese mea nei malua langa. Pe ale ai so commitment e te surrender i le atua. Ma tu ina atu lo tangata i le atua. Ma e whai atu le atua e o hau nei a fio maia. Fio maia e le area. Father God, because let me tell you something. But my lamba Yesu, you cannot do anything without me. But my Yesu ele ese me ke mawhaia. Pe a ngoma. Menga, that's why we need Jesus. Langa a no follow Yesu i ko kongi ake oe. O i ngala we mawhaia i o e whaia so se mea. Ke mangu malo ma le ngukuleanga, e ke mangu malo ma le palau vale, e ke mangu malo ma le ika, ma kulang aisea. Langa lobo no foile a lo foile atu e tu tonu i ate oe. E se le mana ia. Sale me ke palau vale. Sale me ke le on sai ai. Sale me mavelo wika. Sale me skama i mea punga lika. Aisea. Lale me wale loa ongo sai. Wale loa ka fiofi. Ma ongo sai. La ngole pe opu palangi fo let's falongo. Think before you talk. Pama eke pama ya eke kaunga ma fau fau e te tele tau tala. Eke lo lai mo ma just pa ia. Ole vale, ole tangata valea. Nga ke a whama i kui malai ma boom, maru wakui whawhanguku. Ole kalangu spai, al tangata poto. El tangata poto whama ia, e tā ofi ofi. Sale me ke palau vale. Sale me ke nguku leanga. Sale me ua whaatino ai ma e lau wa vale ai ma o mai mena ia te oe. E te loa nai mori mau i la kalatia nai lima, le fas faitau nai tonu kalatia lima pe a faitau iai. Fai mele tu spa ia. E alain ko kupu me nai ta tangata. Onga e te le o sa vali fa ale anganga. Lalo winga na mea. Fai mele tu spa ia auto sava vali la ale anganga. Ona le fai ale o tō watu ina nau le tino. E se ki ale upua. Menga le oki ele mea. O le kaimi lama e ke tōku leanga ai ma e kausua leanga. O lo ke whai aku pe whapio oe le o tangata o le atua. Ma e kausua leanga, waluwaku pu leanga, saupu leanga, ka lia luroko. Ke lo mea o ia te oe. Ke lo mea o ia te oe. Ua ele matau i le atua. Waluwaku alo mal pepelo. Walasea waluwaku alo ma upu kausua i ma upu kusa waleanga i nalo fufonga ina. Waluwaku e ma upu sa ele mafufau inga. Ala me o tupulanga fai mai olea. E ino olea tua ngaka e ola fa ale matau. Ka uole mea. Nena le fai matatu o tu. Ole maka ukia ole palau vale. Maka ukia ole nguku leanga. Leanga ole nguku. Ya la vola vi oh hallelujah. Hallelujah Lord, hallelujah. Me fa kola kala. E pese hallelujah ma vivi i le atua. Fako umangia ya. Le winga ola tala. Te afa pe fako nga pe fai se loko pala se mea. E umangia ya nga fai. But right after about an hour, man, pe 20 minutes or 10 minutes, ka se lau vale. Ma vai. E mā fua me whapena, peno whai atu, e le o whaaola ina lo tangata. E le o whaaola ina lo wanganga. Vai, kikil matatu. Lo wanganga le o lo tangata, e le o longa na whaaola ina lo tangata. Ntengo whai atu steimi walu. Le kaimi lava, e le ma whaina pupula o mata whaale nganga ia, pe ale whaaola ina lo tangata. Le la whai maila na tana tuspa ia i. Vai, o le whaakongu maila atua ta tangata. Lalo vinga na mea. Famai ale fa kong mai famai le tua, famai ia upo le tua. E feso lona matau po fa, au lona fo ipo luas fulu maleiva e fa pea. Aua ne ia luatu se upu leanga. Vai. Aua ne ia luatu se upu leanga yo o tō ngutu na ole upu le lei e atia e ai mea e ao ngā e tupu waile le lei i e fa longo longo ai. O ka heri, Samoa no watu nupele, kiroa. Mele le fa le kong mo telo mea.
tele tangata na una fai tau ai le langona e fai kau le kuspa ia ai le langona le upo le tua me fa kola tala pena e fisili me o ke le mafaya ma sui langa ele sui ka ko ele sui oi ele sui pena fa o ia te o ele loto fai talia and make your own choice, but let me tell you something, ask straight to God. Go straight to God. Because why? He is the source of everything. O ia o le atua na te mawhaia so se mea. Mo ia, pena whai aku. Pena whai atu, la whaka upana ia mena o elo o langa. Pena whai atu, there's no one's perfect. No one, nobody. E kele ato toa o kele akokoa. But let me tell you something. God said, be perfect. Yes. Because why? Because God said, I am perfect. Be perfect because I am perfect. La kalanga le tu mela mga ole tu ya o ma. Ia ato atoa I tato. La ato to lawa mio malawa mio. Amaye. Menga le mga ole kua. Samolo watu nupele etelo emonia fiona vai le won maltus paia. Fa mai awa. O le pala vale au ko pala vale. Au ngi le la ka ko I pe ai se a me fa maltus paia awa. Fa mai awa ni al watu se upulenga yo to ngutu na ole upulelei e tupu ai fa mai e tupu ele lei e atia e ai me au nga. E tupu ele lei e fa longo longo. Le la fakstala fa te tai. Etelo. E masane no fa longo le upule. Ai longa I te loa e oe, ai ai e sui lo wolanga. Le kaimi le te tau tala I upo le ola. Upu e te shea lava I le antua me te fia kia lo le mea oe na fai. Le ai whalonga longa istangata. Pu e mai. Le kaimi le ke shea me e fia lo, e ke fia I le atua. E ke shea lava oe le lei o le atua I aso uma. Pena fai atu, e ke fia ke shea. E ke lo le mea oe na fai. O lau mangongi e kwele ola I le isi tangata. Ala wenga na mea. Ala ngala whaalongo le skanaka. A konga vele o pay attention I al tangata la, I kanaka la te tala noa. Alai e kumayon kalinga I ia ke oe le ke kau kala I le ri. Le ke kau, le ke fia ke whaalongo longo I mela te tau tala e ke loe. O le atu le si tu I le tala mai. I le tala lata mai. O le manongi o le ola. Ya? O le manongi o le ola. E o atu ai le ola I le. O le pumonia. Menga leo o tau sanga mai I l'apostolo Paulo pele I le kalesia Efeso. Fai mai I le tuspa ia. Aua ne I alu watu se upuleanga I o tau ngutu le nguku le. Fai mai aua. Ai sea na o upule lei langa te lole o le au ngā I upule lei. Na lo winga na mea tau upule lei. Fai mai la e tupu ele le lei I atia e ai mea e au ngā. I se le maanga ia. Come on, Samoa, lo watu pele, lo watu e pele, lo loto, le o te au ngani atu ma o fai atu pele ile nei upu, pena fai atu, e oko maa lie lava I ane fionga le atu amere kenese kaule whaalinga, ina ia manino le leila u whaalongo I o tatu tangata, le upu le atua, pena fai atu, ele o sa upu, o le upu whaubina le atua. Mai na matuspa ia aua ne I alu watu se upuleanga ai o tō ngutu na o upulelei, me mai upulelei, la binga upulelei, se na upu au nea ki ai ai, se le manga ia, la binga na nea, se mo upulelei, vai e ke kaukala I mo meo, kusa ele i se hatred, da ele upu palangina, ele i se ita I te tono upuna, ele i yengi upu masoa, na upulelei ia talofa wa mai, e no faru se mai manga, ia kakfirsi pianga fia, gelo e falongo ingale, vei, tusa a share foi pe kaukala, me a tonu ana le fa le tau tala ma tuspa ia I, fa me ia, le ale manino I, ia be careful the way that we talk, in kemile ke kaukala me tau mo tau talai, lang le la tanto wo o tul mafua angobe, le la tanto wo tu ile loko, ile loto le, mata le won mai, nguku leanga, palau vale matulanga fa pena, fai mai ia le tuspa ia, ku,
Awangi koe whaia. Whai mai a, whai mai awangi i aluantu ste upuleanga i o tō ngutu, na o upule lei, e tupu ai, whai mai, ne me tupu ai le lei, mai lai wha alongo i tangata. Ke loi, o lai place tangata i lo olanga. Winga na mea. O lai wha manguia i ngai kanga kala i au kawha oe, lai luke le o kala ngoa lai, a lai wha longo mai ma pay attention mai i le kala ngoa, oe le ke kala ngoa i lista ngaka. Na o mele leia ke loi, ke ia oe, wa skipi o na tangata lu na lu kala ngoa o sau, ai ke o sau ngaka la wha mai. Se le maa ngai o lau kala ngoa. Ia mea, e se lo fia ya ki o ma lau kala ngoa. Ai se alana fo, why? The Holy Spirit of God touched him because of you. O lau pa ila nga o le tua ngata na lango le upo le ola le ke kaukala. Le wa fa ina le tangata le o kafa. Me tonu na fa tonu utana. Pe fo le kuro. Ma ko fo ya smoke. Wa ka me ke me ke ula. Ya o ke me ka ula ya so ya. Ma ko ya ula. Le ke me ya ilo le ya bela. O la fa tonu ngal fo mai. Fa ikeke le tangata le ke fa mai a ula. O le kangakale o kafa oi. Ma ko ia feki ia o ele ke ula. Ai se ele o ele ke ula e feki ia oi. Ai feki le tangata le ia yo au kafa. Na mai e. Ai se ele ke me kisimo ko. La pa la me kupu mal bakule e te me la foro la kwa male au kafa. Yes. Sa molo matunu pele. O le mele te tautala atu ai i upu le lei ma upu e atia e mea o ngā. Whai mai tuspa ia e me whamaia e o ele manuia i le tangata. Se le matanga o fia. O mpero whai aku, o ke aluaku le upu le atua. A whai e tele fia ma o le ana batulanga iai i se upu tala no atu a pen o whai aku. E moli pena fionga le atua langa leo. Ke sau me ko konga tuspa ia. Ina ia malama le tātou iai. Ke loa upu ia e tautala e tātou. Lalo binga na mea. Upu ia e kaukakala i ka kou le so sau upu la vai whaima kulanga whapena. Mai kau mele upu lea. Aua ne i ngalo i ate oi. Upu umai e sau mai tono tātou ngutu. Le ke kaukala i lo te mā, kaukala i lo ki ngā, o tua oi, o au o, ma po whea lama so se tafa, po whea lama so se tangate tautalanga iai. Pe sao upu lo e kaukala i, pe se sea upu po e mole mau pe pelo, po e kaukala sao, po e kaukala pe ki pe leo sao au kalanga i whai. Auangi ngalo ia o le upu le atua, whai mai tuspa ia. Ile mātai o mata upo sfurulua, alon fo ipo e tōru sfuru ma leono. A o te whai atu wa ia te otou, o upu wha atau waai. O upu wha atau waa, mai whai e tangata. Lea, e whai e tangata. Lātou te tala atu waile tala i le aso wha masino. Oka e. Wa malalo i ngā male mena. Maka kia le meari. No mutu lea. Menga liti, no wonder why the word of God say, slowly to talk. Whai mai ia wha ngese ona e tautala. Aisea, lai mau lau ila kuskusinga i lalo o upu mau kala i e whai. Lai wha alongo le nganga o le antua. Mau umai lalo me i ke kaukala ai. Wai lo mai. E leo sa upu. Leo kako wha alongo i le upu le antua. Ma teio furu lua wha i po tonsu ma leono. Wa upu umai i ke kaukala ai. Le ke mori mau ai mai e foi mori mau e fai lu mai loku le ke foi o kingonga e pe pelo au ia o ka kingonga e foi lá ile ke lo me le ke kala ngoi lo wa o ke vile telefone ia la fa ko ki ngalo se me kupo me le no vai ke lo o la mau uma menga na ka ku spa ifa mai ele leila pe o fa ku skemi walu ele leila o mai lo ti anto o e wa e ka kalo ma fa ko ese le atua fa mamai le atua la wanga sala fai mai lava le tuspa ia amu ia le ua faa mangaloina lana soli tu la fono. Wai vai. Le mea leo le omelo. Ai le ke le ifako ese i le atua i mea le ana ma upu ma hau kala. Ke lon melo kala faa sili. Melo moli mau pipelo. Fai male kuspa ia. Mai kau mai. Melo moli mau pipelo. Ki ngā leo se mea mai. Se ngau vai hei. Ngau vai. Ai le ke le vai hei. Te ngau wha longo. Ai ke le wha longo ai. A fai mele kuspa ia i. O mea ia.
e o mai lunga ka mai. Vai. E o mai lunga. Lan me kupu, kala uma o mea nga whai, e ke kilo ia ia mea ia. Vai. Ese, o vai ka kule atua whangasingo a mia kou. Wa. Ngi whape o e lilo. E le lilo le a kua mea nga. Mo ia na ukala. Nanga le mon mautu spai, ele o sa ukala whaasili. La we ba ai we whaalongo le mau, we whaalongo le tuspa ia le upu whaawina le atua. Kai mai e moli mau uma upu ia nga whai. Upu ia vai, upu whaatau waa. Oka, la kua ka ue, ai valea. Oka, valea me kupu, mau i lalo siau meanga. E whai o muinga. Mai o ngai, mofonga ia woi kongo la e. Ke mui. Te ka ngaka le ke wako, no ingo ye. Ke roe, o la ri kōru mai lalo ka manga. Vai le angal mea. Mena le tā ua na le melena tala noa tuai le lua about 2 days ago. Mo fea kua e kele i moi. E tele i moi le po. Fai sau te talo i le atua uma mea wa se se le ngi yasu. Le atua e o kele i moi. Fa mangalo au le atua. Fa mama ya wasia. Renew your fellowship with God every day. Pengo fea ele mai le aswanga fia fai le aswanga. O le ka ua ngalanga e moe wa wha maangalo le atua lau wanga sala. Po le ale kei me wala au mele atua pe ke alu wanga ngi. Ave o le atua ngi. Pe ave o kai au. Ua mwhamele atua amu ia le tangata ua wha maangalo i ngalana sala. Sele maanga ia lupo le atua. Vai ese whaia nanga peno whaia tu e ki ngā le upu mongi Samoa. E ki ngā e pi e maki aki le sawa le upu. Alanga o le upu le lea. E ola ai o le nama. Le whai mai. Kele tangata wale sau le ola whaabau. Tele tangata woi se oli. Onga o le kala pepelo. Onga o le pala lau vale. Onga o le nguku leanga. Onga o le leo sika i le upu le atua. Le whai mai kuspa ia. Tou! Au le whaia. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Ia lava le atua. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Whai mai i le mate Yesu lua tolu onu a o te whai atu wa ui ate o tou. O upu whaatau waa umalama e whai e tangata. Whai mai e whai e tangata lātou te tala atu le tala i le aso whaamasino. Ma, you stand in front of God, everything's gonna be view, and then you see clearly, oh my gosh, like kilo aku i mea, ma whamai lea tua wa ipo o iau mea whai, kilo fo. Kilo o mai mea ngai. Hallelujah. O le mea whai ngai. O le pumonia, e kilo mea nga u mention fo ile upu ale, o le mukua kele o le big screen le lunga. Na lunga nga mea, langa whamai e view mai mea. Ma, le aso e whaalia i mea uma mea lilo ma mea whai. Ma, se mkau ki ole mea, mea whanga le ngakakunga, o ki whai soa se o matua ai. I tangata fo ke share ma wo, ma i aso lea, e whaai loa, whai mai e whaali uma mea ngakaku whai. Mea vai. Rongo wingo, an kua kele, wai wakulpi screen lana ku mai o. Mai lea tua ia, angelu, a konga leo sau tuspa ia, a si tala whaatusa, whai mai lea tua angelu. Ke whaali a mea me uma a siaki lenga vai. Whaali mai, a whai mai la e sau ma le kaimi, ma le aso, o le aso ngā kusiai ma le kausanga, whaali mai a. Le aise me lilo i le sila whanga le atua. Aise a, langa o le atua le tātou te au ngai, o le akua ma kaukia. O le atua na te loa, mea matu whelena o tau tana tfoi i se aso walu. Mai e maaki le upo le atua, whai mai e pei ole pelu, momo le pelu e whatau ma ai o nei tu. Mai e, vai e ku i e haki, e alu le si ku le upo le atua. Mai e kaku mai o inga ngā tino o ano, mai o kako kingu e alu le upo le atua. Samoa, o ne e choka ko, o ne e kausua kako i meia. Menga fa ko fa keke lo nguku le langa le fa metu spa i o lo saula i le tusi le ya kopo toru na lo te tala mai ona o le mafu anga fa mai lama le tusi le langa fa mai le tu ona o lo ngutu ma lo fo fonga ma lo nguku
ngā speso ngā whaia le atua e matu waile di inga i a te ia. Le vai. Ma e tau tala i mea au ngā e atia e ai. Ele i au mai whapeke palau wale. O le mea ngalinga ku ele atua le i tūpā po le pāte le o lo tino. O le ngutu le lapa o le ke sila mai. Wa ku ele atua pa whapipi i anga le kingo. Ai sea, pa mai le atua, is mai. Give me praise. Pa mai lo ngutu lea. E ke vivi e, le mon maui. Pa mai la ia le tusi le ia kupo e tolu, a lona fa ipos e iwa, se i o le sumatasi e whapea. O lea wa tātou vivi ia i le tamā, o lea foi wa tātou whetu ua i tangata. Mai vai. Fai mai ua whaia e fō linga i lea tua. E fai mai la tuspa ia i le verse 10, e luai mai fea, mai le ngutu. Fai mai e luai mai le ngutu e tasi, e kasi le nguku langa, kasi o tātou ngutu, e kasi lo nguku e foia. Fai mai e luai mai le ngutu e tasi, le vivi ma le whetu. Mai vai le kako ia. Hallelujah. Samoa. Ele fo ile upo le tua. Ke lo nguku. Lo fufonga. Na whaia le tua e waku le vi inga yanga ia. Ele i whaia le nguku e ke pala uvale. Ono pumonia. Ele i whaia ia lo fufonga e ke lau wa vale. Ele i whaia lo nguku e ke whaikala le anga. Te alo le me wauloa. Te leo nisi o ke le ka upo e ka le sia. A whaku le mea na sawa i leo langa. I keimi fo i o mafutanga me whapena. Nga umale me i le loku luma, o mai kua, o ka sole, kia whaalongo aku. E makau kia li i le mea li. O whakue, alu le koe, me vai ka kuia, upu le anga o masole. Me whai a koe, ai, alu. Awai, ke lale keimia ke akai, sao iai, peno whai atu, o ke le whamsino. Sao iai kulanga whapena. Sa o ia, sa o wola, sa o aka ye fo i makula fa e kero e kan mi ai na kat kan vit fonka mo fa peonga Afrika laile tu i lo kaka ma ko ke mi le ki aka i mo chok le anga me fa pena. That means you agree with them. Yes, we a wai e fo ma o ile kulanga na mo mi o fa o kausuanga le anga ma e ke lo me fa pena fa mai la tu spa ia. O le mea e tupu ele le matau i le atua. Asia, o upu leanga. Upu leanga e kaukala leanga, kaukala pepelo, ia ma matok leanga. Mea umalanga fa mai, e kol meanga leanga le maka kaukaka i le atua. Wewe le leanga le mea. Le uka ko mai i, fa mai le atua e whaasa. E whaasa o nga e kaukala, fa mai, asia le atua, langa fa mai le atua langa o lo nguku. O lo nguku nga lea, mai le vi inga ya. O lo nguku. Ko foi nga ke fiku ai ma e fai upulenga ma e fai kala le. Come on, Sam. Oh, no, come on. You know, come on. E pengo fai aku. E se so tātou tonu masao. Aro ka ko whaalongo ni, e whaalongo ma le poto le upu le ule, ile upu le ale atua. O nā, e a o ngao, mai a o ngao, e a o ngai, e whaakongo e tātou tangata, ia sāu ni o ka ko kanaka, ile tala le ale atua, e whamai, ile whaonga inga whaonga le atua o e. Come on. Mena whatolo o ka la whai teke. Fai tete tātou le upu lea, i lo ngutu lea, ma lo fofonga. Le ke kau kala kuai ma e fai upu masoa, ma e fai kala le anga kuai. Kelo, esa, o le angeru kusi o malalo mea ngai fai. Alongo longo le ngano le atua, la mau mai la. Ki ngā le upu, Hallelujah, Jesus. La me ke pala vale. La me ke le ika ima e un sai. La me ke le a ika, hey, this, come on on side, come down, fully. Hey, listen, texting kasi bin ke lua mi ke, on side. O nyal bak se poesia, lang le falo longo le ngang le tu, ke o e manna tua e, o lai
the Spirit of God is there. Lei fa me tus pa io lei, o lei fa longo le anga o le atu. E vai. Ma le angelu ngai kusi umala lo upu ngai fai. Sa mono watu no pele skemi o kaukala kwenere fa porkiki. Langa me tau mal upu na le fa porkiki le ka ke va ai le fa lo lang. Le ka ke va ai meo le ke va ai peno fa atu fa mai stangata. O le se yo manatu stangata este mi tau tala e fa mai. Tau katea, ma ngia ia lo share le po le tua fa longo ina lava le pa I me o le tua. A o le kaimi lava ke fa porkiki ai. E le makua seua oe. Sa molo watu nu pele, o ke lea lo fa mamala malama tu pea. O tele au I le si tu, o tele au le si tu, na tatu roe tu ia lua, po le fast po le HRPP, ai o ke kui le ba, o te tu wala I le ba, esa, langa e hao lama ona I le tangata o le atua, oe fole na fine malatali o le atua, ka kuku I le cap lea, esa, langa e alofa le atua, le stangata, ma le stangata, e le fa pe nga o le si ku e alofa le atua, no, he loves anybody. E alofa le atua so stangata. Me fonga le ngo ia ke le ko mengi fa mai stangata ia tau nga ngai ia pe sa pe ai kau kala ngel po le atua. So le kaimi ke alu fa porkiki o ma o tele au stangata. Pena fa ia tu le kaimi o ke shell po le atua. E pingi sa o ale me. E au nga ia te oe le tama le tina pe ke kalia pe ke le kalia. Fa mai lama ia si utamana si o si mangeo le wa maliwa tua. Fa mai nai ate ole ki o laula. Kape. Fa mai kape. Ai au ke lau vale au ke whaingi kala leanga langa kala mai langa esa e wha masino ai oele atu e lau mea mea whai a whai mai a ngai a oele ki o lau la ai lisi manga wai turn off move or scroll up or move away whaingi simple ole mea me whai ngā ngā whai o kele whewhe tau tala lupo le atua o kele whewhe tau tala lupo le atua le nga ua manino e tātou I mahingo mai sa mo te tau o mera tam whai atu na ia mori lo fina ngalo. O le upu o le ola. Langa le whai maitu spa ia I e whaasala e le atua I la tu mo e tala pepelo. O I la kou mo e whai upu whaasili. Ma ku whai esi kaimi e halu o lua se kala e whangu whai se kala whaakupu hoile. Oka e sole. Nala winga nā mea. Kala whaakupu whameki ngā se meke le iwa ai ai. A o le anga e ngufu whaakupu le mea. Mai e. Le mea lai kupu kusi umai lalo. Le ana e whaalongo I whamai o le aso, whamai o upu whaatau wā umalama e whaia tangata, mā te o sifurulua, anon fo ipo e tōrusu male ono, whamai o upu umalama, whamai o upu whaatau wā umalama e whaia tangata, la tō te tala tu ai, le tala I le aso whaamasino. Come on, sa mono o tunu pele. Ele o sa upu, ele o se kusi komi, ele o ke whai kau aku. Ele o se upu fole pe o se api, pe o se just a book that I just read right now. But it's the true word of God. Come on. Lane ke ikai. Lane ke sanga ikai pe. Ke le wha ngalo lo soa tangata. Lane me ke parau wale. A whai laki ke ika le tangata pena whai atu steini walu. Le si sermon lena o tala noa tuai. Le kaimia ke ikai. Ia ei loa me ia lua. Whai male tu spa ia. Le tupu le ami tonu le atu le ita o tangata. Ai ka la ku le siku. Ele o se mele anga le ika. Ngai ke ika la ke vai ku se meo la ke ka mo fai ko inga ia sui mai fo la tangata ma. La ke ko lo ka li ele o se ka ia. O le ika la nga o le ika le. Le mela le o lo wika fo le ika soro e ke ku yo fidi e ika ke le mo so loko fa manga. Sa mono watu nu pele e mongi la fionga fa bina le atu. Fai tike ka ko esa langor keimia ka ofie oe famaltala tu spa ia auane I whaia o tose mea e mautu ai le ti apolo. Vai. Long winga ika fai keke you have to be careful because why onga ngā o le a whai ei e sa kangi sea o onga. Sea o onga o le a maue ngā o le a whainga kā i le lua maftanga ma le atua. Vai. Esa langa i le o ia te oe se no tu wha maa ngalo
saulo le nga ka o le bitterness a le loto o ona le loko nga wele fai la mai o ese mea nga ruba ai nga ka le se man ba u ingo na ka lo ke le fia se a volo mo sau ka no si solo lo kingo lo wika ia fai tete tato le o tato fai taua I fai mai a o lo mutu lea fa na fai ele tua fai mai e tato te vi I atua ia te ambele vi inga ile atua fai mai lava na tala tusi na salamo o ta vita se tasi ona fas fai tau le upo ta vita por salamo na ta vita fai mai he made us for him mai na fai ele atua tato mo ia lono vinga na fai lo mutu mo le atua mai vai ele I fai e fa peke palau vale ele I fai e fa peke lau lovo vale ele I fai e fa peke kau kala I upu lenga kau kala I upu masoa kau kala I upu e ke fa vai vai e lo uso tangata Sel mana ia mana ia upo le atua e te loa pe fai atu le fa lenga ufa maulalo ai mo tau le atua fai atu le fa tu le atu wai o wa ule nei tangata sala pe mo fa ko le olanga fo no sa wai ia oka sa fa pe ia sa ole a le taimi na ulangona I le upo le atua ma o talia ina I lo upo le atua wa suia Yesu lo olanga mena le te share tua ia te oi mena le te share tua ia te oi e ke no le si mena na ta ua mai ile tuspa ia le kaimi foi ke I kailo uso tangata o wenge ngalo ia ke oi ngaki pasioka ngaka na lo vinga nane o ngaki pasioka lo uso fa mai Yesu fa mai o to e ita yo na to uso o io na to fa mai o to e ita yo na to uso o fasioti tangata I lato ma vai le angal me Samoa lo mutu lo fofonga mai tau mai na whaia lea tua lo fofonga lea praise you Lord thank you Lord I appreciate Lord God I appreciate Lord God whawhitai lea tua ta mā yavi ia o e lea tua mai vai se le manga ia pa mai te watu ale vi inga I lea tua lo mutu la sau I fa mai o ngā asia o ngā e kasi le nguku mai mau a whapela lua nguku ia a kongo kau pālengi e la le mela le tal noa tuai o lisi nguku e palau vale ai o lisi nguku e a vele vi inga le tu ala fa mai le tu no ele me fai o no fai me nga lua ai se ala ngai kasi ala nguku ngo fai mai le tu kasi le nguku ngo fai fa pipi ia le kingo no no vinga le mai mele I fa mai o le o tatu vi ia I le tu tama o le foi o tatu fetu ai tangata ua fai e fo linga I le tu se vai mai la fa ipuna sfulu e luai mai fea I le ngutu e tasi mai e kasi le nguku e luai mai le ngutu e tasi le vivi ma le fetu o usoe e le tusa o na whaia whapea. E mai tātu ia. Samoa. Ta tono ko iki umarika ko share nefias. Sale me ke ikai. Sale me ke palau vale. Sale me ke upuleanga. Tali mai. Kusi mai lalo lia lo ko meni sale me e ke ole ika ya ke oe mai awane fasi se inga ka ko. Na wei se tu inga kalkunga se la fa mai ale te o I di mai le umare se mai tau male mea fa no mo se Samoa ale o lima mai se longa pa I ka kwa umare ke lo mea ki apolo mea po ia o le fili mal ki apolo mal pelo sa ka ngi nga fa ngai fa ia mea fa mai pena fa ia tu se ale mea e ke ka kele ka fi ai fa ia winga o le tu o mo sai o mele ika ya ke oi be patient ono sai ese a langa fe maia ono sai mai ono sai me ti ngai e pei o se tangata tau le mo le tu se le mana ia ono ta u mai na ia la vale tu vai lisi le me pe mele ia kopo mo mua fa I pues fun male iva le kai me te tau tala I le fa mele atua mai tau mai le upo le atua le kai me le kau kalai a wole babe ba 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 le mec avait l'air c'est le mec ba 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 o no le winga fe me just pa ia
fa'a ngese ona tautala. Le mai. Ia kopo mua sfurmalaiva e whapea o le nei, le auso e. Ia taitasi le tangata ma whaata alise ona whaalongolongo, ma ia whaa ngese ona tautala. E ha? Whaa ngese ona tautala atu. Aisea, la sorfisili. Aisea ua whai marikus pa ia whaa ngese kaukala. O la ngofole angilu maletai. O le kele wa upu e kaukala kuai. Alu waku e male pepelo. Alu waku e maupu vaasiri a kelo e peo le vai lai mau mai lalu. Mai. Vai ka kuai. Lele anga o le mea. Lai mau mai lalu. Langa kalanga kuspa ia. Vai mai upu ia, upu whakau vaa. Mai le halu lo nguku a. Se le halu le a kua upu. Lai la wo ma kuspa ia. Think before you talk, or slowly talk, because why? E kelo, o le situlanga. Fai fola te tautala slow ma fau I upule te tautala. O ngā foi e sa o ale mele ke kalangua kuelanga langa e va ai e kusa wele se pepelo, ele se me ala sa o ale me asa. Langa foi lawa e te ma fau upule te tautala lo mutu ala e fa soa mai. O lo mai. O lo mai mele ko le kalangua kuai. Le mele ano le hang se e ke vai se o le pepelo ke vai se anga le haia o ke loi. No vai o le mele ke vai. Ka kelo o le kele fo nga wa wanga salari. Ale mani noi. O maltus pa ia mau mai la. E se me vai fai nga le tua o le lei o le tua o le tonu ana fa masinonga. Mai tau mai. Pa maltus pa ia la tu mai le sitia. Mai tau mai nang o fa kwai oti oe e kele e o ye su lo langa. Mai tau mai. Ona tanu mia leo lo tino. Ai alu lo wanga ngai fea. I runga mai tau mele mena fa mala kus pa ia. O la o vaenga ia ka akikia. Ele o koe si ikia. Le o ka akikia lele. E koe fa kula I mai I le anso le fa masinonga. E kukula I luma o le nufua fa masino sina o Yesu. They are standing in front of the white throne of Christ. They're gonna ready for the judgment. Fa mai da o le wa I mai umana wa ngi wa I mai fea mai luma no fo fa singo la fa masingo inga o le kelo pena fa kia o nga foi lai fa ali mai me nga ko kala me pe nga foi aku o le nga o le me ia avoid e ka ko pe ia le este to sa pe le se fa salanga o ne me uma o lo fa mau lalo ile atu o pomonia na lo vinga na me o lo fa maulalo, ma o fa maulalo le to renew your fellowship with God every day. Like I told you, before you go to the bed, I tell you te moe I la muena, say a prayer and ask God for forgiveness. The talo I le tua mo se fa mangalonga ma se fa mamai no oe. O le pomonia, ele se tala pelo le tano atu. Waka experience for ika ia ai laka ika fo ia my relationship with God laka ika fo isa balinga male tua before you go to the bed ask God, Dad, I come before you, please forgive me, only you understand all my ways. Oe ke loa le kelo me wo se ai fa mangalo mai fa mangalo mai o me wo se ai pero foi aqui ai moi foi lá ai moi foi e que moi le lei e que moi asa o fa mangalo le tu wala wang sta matata wang sta ka uma ia o pole tu sa mono matu pele foi mai al tu spa ia fa ngese ona tautala mai slowly fa mai ia fa ngese ona tautala atu ia fa ngese ona ita me va tantu ye aua vai le fa wo mai ai ka aua le o mai lo le pum ma lo no fa kingolo o mai lo o sa pian fa ku fa fe mo sa hingu se le me fa e fa pe o e ma fo e lo tino se me sa o fa ku e ki nga le me wo se hingu ye ki nga fa metus pa ia o le fa mai o le ne le tangata ale kalangwal Isaia
mai le atua o le nei le tangata o te vaai ai. E le atua o le nei le tangata o te vaai ai, o le ua faa maulalo ma le loto tina. Mawai. Amu ia oe, le kainga ki ongo sa ia ki ngā mai ongo sa ia mea ngā. Pa mara kuspa i o ngai vaai le atua ia oe. Mo ia. Ele o vaai le atua la vaanga la. Disi o vaanga la e po oi lava. Ala e vaai le atua le ki ngā o loko ala ki faa maulalo. Mai sele manga ia. Ma ngai o upo le atua sa mola watu pele. Fai keke o tātou tala e tala noa ai. I upu ia kaku kalangwa ia sa o le mena ngai mori mau ai. Ase alanga penga fai aku e o mai lunga le ato on le wha masinonga. Kei me o maleita wha ngese. Le fai makus pa ia i. Wha ngese o na tau tala. Le kei me kaukala i pe ke mori mau. I se mea po lea pe ke kei me ke kuur wha masinonga. Pe ke kaukala. Po lele po lea wha masinonga laulangi nei. Po ke mori mau se mea ngai vai ai. Kaukala ma le wha maongi. Ase a. Langa le teimi pe ngā ke ni ke le wha maongi. Awa e kaukala ma whai upu wha asili ma me pe pelo. Ngai ke avaku ia oe. Le se me le lilo i le sila whanga le atua. Kasi ngā mea. E te loa. Tasi ngā mea ua poloka i le telo maftanga tangata ma le atua. E sea. Langa e leo kauka sao e leo whaia la mea tonu ma le atua. Vai. Nā ngā nā mea. Whawhengai loa. Whai mai lama tuspa ia. Wa whai le anga sala ma vā pupuni o le atua ma le tangata. Wale ma whai le kwan kilo mai e sea. Onga o le anga sala i le vā oe ma le atua. Ka ua ia ia vi ia lama le atua nei fo ia fiafi tātou maftanga. Ia un mena na wala au ai. Kangia ku le atua. Ka ma ngalo a ultanga tanga sala. Vi ia lama le atua. Sa mono matunu pele. Hallelujah, Jesus. Ka ua i o loko fonga. Le whangai. Le whangai po le ne tangata po le tālen. O whangai lo mutu nei. E a matua le vi inga o le atua. Sa pala wale. Kia le menga o leanga o. Ua o saune. Ya te oe. Ua oe. Ua oe. A moe moe. Vita ma whainga taole nei o lana. Ana o oe. Yesu e malu. Ai le vasa. Nura mona. Wara tama lima taana. Noa oe. Whano lama o nei tangata. Yesu e ua tai taulana mo anasala analo sweet tulanga loi tangata. Yesu e paatai awalo pamai ile taulanga wa sangia wa owai. Yesu e paatai awalo pamai ia oh uafa alia mai. Ke le pupu ngā mawhainga ka le ora.
Kile tuko mkuu, wale me afai. Ina yake we mama. It's ina yola. Wailola. Alfaya Yesu. Abia yo mele tolonga. Yesu. Appetite. No one Lord Almighty. Savior. Yesu. Appetite. No one Lord Almighty. Pua pua natia, no alofa, uafa, alia mai. Pua pua natia, no alofa, uafa, alia mai. Pua pua natia, no alofa, uafa, alia mai. Yala tua. Yona, ole upuna mo tanto nei fo ye fiafia pena fo yatu yo me fo nga sa fatu fo na pese uma tua etelo ole fa maulalo ole fa maulalo ma watu no mo tu talo matangi atu ile atu pena fo yatu lo langa fo ia na wo ya wia e ko kia fo ole mole ika ma le laulo vale. Ia pena fai atu o le lasi sila le atu leo langa fai na sau e folo nei tangata le makau kia le keimi pei fole le winga upu fole le pa i lima i le menga sau ai a te lo o la tala i atu ai na ua mala malama le upu le atu ma u lo ai na lo fai se mangu lo ka ola a whanu fa longo la upu le atu na fai a fa bitoa lama lo ngutu nei e a matu ai le vi i ngai le atua. Samoa, o le tātou mata upu nā, po le share le titi nā, pena vatu, o se a tunu lava e whaile upu nei ma wha amano si au ia te oema. A tunu lava le se upu te le, nei upu le te le fu nei mata upu. O nā se share lava o te share tuai, ina ia e loa mauilo, e moni le upu a le atua. Le pena whai atu, o tele ia matu i so ua manatu, i so ua langona, ana a matu sa o lava le upu a le atua. O tu uina le nei vaenga o le tino e whaapipi i anga i le tino o le mutu ua whaapea o na tau tala mai le fionga le atua o lo whaasa mai aua ne i alu watu se upu le anga i o tō mutu. Sau le mafua anga i sea le atua o na whai mai le atua o lo mutu e a matu wale vi ina i a teia. Se le mātango fi o le ale mea tupu pe a whai a tau tala pe i upu le anga ma upu e le fia ele tua ma wha o ngai ia le ngutu le te palau vale e ma tūlanga wha pena le ale i unga o ai pa mai le tua a whai e tele wha maulalo mai i a te ia ma e te talo matangi atu i le tua ia e loa le kaimi e ke oki ai e te tū i le nufoa wha masino sina o Yesu ma kala aku i le atua mea uma lamba wa upu uma whatau waa na e whaia e ali mai uma i le atu. Sa mono watu no pele pena whai atu ke le wha ia oe o te alofa ia te oe. O le upu na o te wha malosia ia te oe. We have to be careful, you know, the way that we talk. Every time when you talk about the word of God, or talk about, or whatever, you know, talk to somebody, or you witness about the things that you saw somewhere else, po fela vana eva ai se mea, ai ke moli mau ai le sa ola moli mau i e lo leia, se mea lawa e tau tala ai le sa ola si le whanga le tua, ia e loa o le anga sana e ino ai le tua.
Fai tete o tatu tangata, le ala atu e alu watu tasi, mai le atua lo whaasā mai le tuspa ia. Fa mai le atua aua e te tautala i lo leanga lo mutu, lo fofonga, na o fa mai le atua na o whaia tu i lo tino, le tasi vaenga na o le mutu e te vivi i mai a te. Ok? Fa mai le atua o lo mutu e te vivi i mai ai. E le i whaia o le mutu e tu i nai, i mawhapipi i lo tino, e ke palau vale ai, e te itai, e te whetuu ai. Ma tūlanga whapena, no, whamaile atua na uwhaia, ma whaapipi, ma tū watu i lo tino, whai mai o le mutu na e te au mai ele vi inga i lo ingoa. O le mutu fo na te tau tale upu le lei, ma ala le lei, ma mea le lei, e tupu ai le lei, i e whaalongo longo ai. Ia vi ia la vale atua, haleluia, male mau muli la lea o te umai ia le lau whaamalosi nea fiafi. Ka mai le fata oto lusu tasi alo fo ipo e luas fu male tolu o le ua leo i lona ngutu ma lona laulau whaiva e tausi o ia i a te ia ai puanga. Wow. Ea? O le ua leo i lona ngutu ma lona laulau whaiva e tausi o ia i a te ia ai puanga. Bye bye. Ma kua fo tātou, e alu pu masani fo ilea. Ko pe alau whaiva, ngā alau whaiva, ngofo ko mai ki ngai pa. Ki ngai tino. E vai whai le anga. Whamai upa kuspa i ole mele lau whaiva. O le afi. Le manino i. Le tau mai whamai. Aleluia, tis mai usoe. Aua tu mai. Le whamai i. Aleluia, Jesus. Whamai i le tusi na ya kopo e toru alon fo ipu e ono e whapea. O le laulau whaiva o le afi lea. Wow, whalang me tātou. O le whaupenga o mea leanga uma lava. Wa tu wina i o tātou i tu tino, o lo leanga i le tino uma. Wa wha mu wina i le o langa nei. Uma lava, wa wha mu wina fo i lea mai kena. Le leanga o le mea. Ke le mea umaku mai i ala muku i ala whamai lea tua o le afi o muunga. O le afi le ngā whamai na o lo ku uai o iei whamai o le kanaka lai se ser wha o nganga. Mo whamai la i lo le lei lapa le mafu ana e o iei. E manino mai i whamai la tuspa i o whaakusa le nguku le pe o le taula le waa. Le sawa i. Hallelujah, Jesus. Maurunga la wali vi ingo le atua nei fo e fiafi. Hallelujah lo. Whamai i. Whaauta mai fo i le waa. Mai tau mai e ui lava ona te tele ma whaale lea i matangi te tele e li ua i le foeuli titi. Pe mai lava i foeuli titi lava i le mea mana o iei le tautai. Alu binga nā mea. Wai ka kupo lale ke le feo le waa. Ke le o le waa. Ale ngei ka mai foeuli. Le foeuli le waa. Fole le kai te kusa halu whaapea. I lo foeuli. Alu ele a. Le waa a koa. Pe mai la. Whaapea ngalau lau whaiva lea. Vena fatolo tala fai tete tātou sa moro o tunu pele. Asia, leango si mea, o si laulau whaiva la kiki ale e alu wale tangata I se ori. Wale leango le mea. Ia fai tete tātou, we have to be careful the way that we talk. We have to slowly talk because why? The Holy Spirit of God is listening. Wala wha longo le ngango le atua. La mau mai la lo mea. Se le manga I, whamai peo le waa. Pio le fouli mai le fa ku se lo nguku malo ngi nguku lo faiba le ngut lo fo fonga malo nei ngut wo fa ku sa I le taula le ba I le mo me kapasa le ba si nge kama I kauba si nge kama I kapasa la ku u ye lumbo le ba vai la vai a speed le ba a sa le ba ai o le mea lava e halu e kango e seu fa pe e halu fo le ba fa pe a kango e seu fa pe e halu fa pe asia langa e kai tu mamea umaila I le foi uli leo le ba si nge ka mai mea vai ka mi milo fa pe e halu fa pe asia ai like tik your foi uli na fa tu sai le mutu mena fa tu la tala o le muku fo le
e whaamanuia ai oe, o le mutu fo i lea e whaasala ina ai oe nama. Samoa, ia, o le nā, te minei ia, na o whaise talo e wha umai fo i tātou a mata upu e pena whea tu tango e share atu tātou por kalama, share atu tātou sharing nei, ina ia whaamanuia ina e se loto ma se anganga stangata. Ko kasi stangata, le whamatu spa ia, whaapea ona to o tele o angelo le langi, fia ma oli tangata to atasi e Salomo. Whaamanuia le tua ne fiafi Samoa no tunu pele, ia tai hau fo le mātou conference, ia di ia lava le tua, ia moso avanoa i nei, fo i Washington, ia siasi mai, i lātou malo mai mua mai le fo i tafo nei fo i ke lope o mātou iai, moso avanoa, tātou wheloa iai fo. Ma fo se talo, vi ia le tua, tamā, ia maurunga lo vi inga e wha mau, tailo upu mātou wha longo ai le tua, le matau tia le tua o le leanga, o le mutu leanga. O le upu leanga, o le whai le whetu o upu leanga e tau tala i mātou mutu, mātou loa. E sau le teimi e whaamasino na i mātou le atua. Mātou le maua loto whaamaulalo ma whaatou ese matangi atu i ate oe. E le whaamama ina fo i mātou tangata le atua. Ta mā whaataila upu whaawina, mātou loa o lofina ngalo ia whaapa ia ina o mātou mutu asa ona o le mutu lea mātou te matu ai tau lama o le vi inga ia vi ia ai o le atua. Ai leo le mutu mātou te laulau a vale ai, leo le mutu mātou te palau vale ai le atua. Mātou lolo i le tau i o ne mea uma pe a mātou le whaamaoni. Father, give the glory and honor and praise to you, Lord God. Whaftai ia whaamanui na pelo swafapa ia. E wala ia Yesu lo mātou wali i mana mātou whaona. Whaftaila upu, whamanuia lo nuu o whai ngā malo longa. Me se whai au nei, al watu whai se malo longa le tua, whamanuia lo nuu le tua, so staffa fia ni langi, whamanuia i lātou uma. Whamanuia whai mātou ne fiafi le tua, e hala ia Yesu lo mātou wali i mana mātou whaona. Amene, ma amen. Ia, ia le tua, ia tātou shena ne fiafi, ia whamanuia tele le tua ia tūtou, ia pena whai atua, ia le lama se tasi o tātou e tonu masao, ai o tātou whaamau lalo lawa i le atua, mausu sta i lan upu. E te loa ka kousu ska i nge ma whailwhina ngalo le atua. E manuia, oe, aluinga name, e manuia lo olanga, e manuia lo ainga, e manuia, e pena whai atu e whai upu a tangata i alanga o le mea na o mātani e lalangi. Whai upu a ma tele tala ia te oe ma, ia te loa. Ai pipi ia o i le atua ia so umalo olanga. O e whaasino sino mai fo i le atua mea umalama lona fina ngalo e te ola ai ma e soi fua nei olanga. Te loa, e te manuia, e manuia lo olanga. E manuia me uma whametu spa e manuia me tango i o lima. E manuia lo ulufale, e manuia lo ulufafo. So se mea, vi ia le tua, ia, na whaise whainga malo longa, ai wha soifua ia, tau ka tea tukua onga la o tō wawauna. E sa fwestaimi ne fo iwa yaso e pena whai atu, o le newa yaso a koa o lo whaanga solo i pēra le mātou whono, ia, tu e fo i lea i California i le vai aso fo, ia, tātou e whelo, i whelo le tātou le tio, pei ona masani ai, o pese whaale anana. Pasufua ia Samoa, we love you, I love you. Te alofa tele ia te utou swafa manu malo Yesu. Amene, ma amene. Soifua mai manuia. Ia lava le atua. Ia, nuia o tou. God bless.